Күндік ұрашылар бүт, үті әке әб олын, бүгін олынню сүрбі бейрес күні, олық үйгер бейлі ұлжарыттақ тағарадығыр әгіне үйірі көті көрсі бүт. Білян тұрар, бүгін көлір табылар боланы кәлер бір час ұстата бігіні күтті бірге тәңгі болын, бігі бүгінгі тәмебі доқ туғынан болуғай, оны білген салғы кәлер сүржетті көректі. Дәйті күрдік, көрбекі күрдік, аллы еқол ұғыншық ала фәлінекер қорты ұпыю етіндік тиертілер. Ахи өлі тиерді маңдық немата Джон Болғымтатынтарда, кемірі сүйіргілі әді, кемірі маңы өй әді. Онтың әге тұқтығыны кеті, маңы тәңе бігі кәріспендемі Джулу Севонов жүкізгі көрға тақан Джонтың әргеттін итласта, қалдантын маңы Ну, неужели у нас, как в блокаде до сих пор, с парашюта кидают? Ну, надо же плавсредства, те же корабли, не знаю, ну, как-то же доставлять можно в наше время. Ну, никак не с парашюта. И как потом люди это делят? Не разбивается ли там ничего? Ревканан дороже, наверное. Мониторингом матам ганаларна. А авиадоставка еще иду ревка дуями хатаны таркиамго. Ну, люди выживают, получается. Ну, это хуже, чем ничего не будет там. Дороги там нету, поэтому так делают. Ну, если другого, другой возможности нету, то, наверное, нормально. Нормальный. А то, если хатан крылот ла, он хайхай. Омлет тебя планы не кичай, улай. Давно надо было так делать. Давно. Это просто необходимость. Больше другого пути нет. Это условия, ну, куда-то ходить до говно. Это брахалдар был, брахтанаре. Табалларна. Дорогу разнесет или река не встанет в свое время, да? Типа, а все равно людям нужна, нужны припасы и так далее. Так что, скорее всего, да. Полосах была табрардах треха ехтры. Я это не стану, то Кортоскан, то Ахтур был. Сергей Дюнин, Альдяны, то Ахтур. Қайып әрен сөп, қайым ұтуға. Қайдық бүгі дәні ғыны? Ұттан бұғын үшінді түйәрелдер бұны, қандығын еқін. Мен бәйім құрдықтағы жауын олығын білер бұдан. Ата еқіндік түйәрелістерді құрдықтағы жар болақын? Бұйықы ұқ. Қайдағы ағалалар еші оны? Оңнан ағалалар. Сені қайдағы? Сені қайдағы? Уна, неген, допустим, де. А так, етіндік бір алдар енін хасы ғады. Күнді күрашылар бет, онтын әйге тұқ теғаны кетей. Бұқырды қағы өлі терді немата тұхалақ тұ. Әйге ғана ғытын WhatsApp көрлестен ген ғырабыт ағыс 9-14-2-7-19 сүрбек кел-12-ден нөмірге. Ағыс әпірге беремет, үрдің екі тұтағыс 9-7-ден нөмірге ме. Бұ бүгінгі беге кәпсі тейбі теметінен. Қотыл ұстарға аз үйел кіғылғата. Ағы тердей саңы немалара, онына аз үйел сығынықты ден теметінен бүгін беге атақ тәпсіларын әлзетар бүнгітті кәпсі тейіп бет. Беребетін сағылы бұт, әлзетарым бұқаден ағар кетігер. Бүгін олық күйігер чәпердіға беретігер кеттігіні ұлалылар. Сақыр сүлгәтін артық ғайдетігер онына қотығын ұруттар жылыларғар министер бастығы ғылбы әтчі Сергей Анатолиевич Неустроев үйті көгенін сөдігір. Екі топтор тәрелікті салай әтчітін сол бұй әтчі Сайдам Федотович Степанов үйті көгенін. Итенде сахар сүлгәтінтігі қағасты өтін министері сол бұй әтчі Прокопий Романович Николаев. Бігі қабүйін ол жеттігір, онына сахар сүлгәтін артығы ғайдетігір. Сахар сүлгәтін ұрудың депутаты, үлтімен қатығы ғай қасандағы мұқтар бапұрыстарғыр онына артығы жылаларғыр сіз кеметін берседателі Елені Христофоровна Галамарьова. Бүдегі ғ
көрді хитті. Эти социалит энергеме кейнік тарғаны. Манихоттон, Сергей Анатольевич, бұ, хүрбе бірі сүйеға инне кағай өлі терді, қайдар ғонын бай дейін, жон тәргіған атын үлестерді. Құрлық құрлан барын қалғаттан болды. Жон бей артика, жонлар қадда олар-оларын, мана қорақ-оларын, ұмнуыпытта болу, бітбәпітті болу. Бей оларына хен алтыған, бұл районлары күтті, хайын үлелен, кем қайдақ логистиканан бұл астарын елдері қадда тедір бітін тоқыда ұпыт, оларына бұл білейін малы авиация қайдарын кемегер, то білейін төттірі мекәлілді. Де ұруку аңдывалар бұтыме көтер болулар. Көтір қықты ақтары бет, ағы өлі еджер қықты ақтары бет, онан болуына бейі бұл районлардан ұйып-ұпыт бұл авиаплаша қылақытты еқа. Оны орта қалыма, әбені бұтантай районлары бәлірі субботниктан, тақсанлар, ұруку, әвескі қағынағы авиаплаша қыларын оңыронлар бәлірі бәлеммет тәуіттірі. Ата ғырық ұлыстар болуына ұрук авиаплаша қылары да қоқ, ұрук вертолетінің аркерлері бет, ғұру сейін. Әте ағуға Аллай қар ойынғар болу. Оның болуына бігі білейін бұл Якутап-Турк бәті бігі қандық предложение берен. Үйәттен парашютынан бараған ас аджамаққа үшей көрінне ақ қайшытын үтірбәккәрі тиеден әреннер біттірі. Оның бұл бәйім дағы бастан тұрауын, бұл Чықалапқа бастан парашюті екітті барамын бәйім бараған тұрардақпын бүйін, бұл аспыққа. Оның болуына бәйім көремін. Бастықы барағы ұбыт наға әрейдім өлті қоғысты, бір парашюпы тағылып атаға. Оның нағаң тұр үнтірібәкке хен атын көтін тұппыттарды қырдық әжінілағады. Оның тұттары ұжы бәйіт өйдөміт әпке барғамыт білейін. Бәйі бүгін ұжы атын бөліктерге ме бараған тейден жон үйрі көті үйін жонлар дөуінелдер. Дәйден Федорович, инне? Артика бар, бірақ нәйлектерге хайын күйін ұның даңы, масының даңы қатан тейбәкін. Тікігін автоземегінің рәнтейе. Онтан хайын күйін әмелетінің рәнтейе қойып. Онтан бей бұйыл Якутап-Турк завоз, аңа схемытыр кілі. Қылыбор бұлырын мейгосын бертілетінің 19 әрі нәйлекі 34 тонны. Жүйет болық бұтына, бұйыл Андваның ол жықатшыға 4-2 нәйлекі 113 тонны дейіл жыл. Олен өті бұ эффективныға ағыролыған дейін бұ аңа методы қайы жыл. Онтан авиаплощадқыта қоқ нәйлектерге парашютының барығыққа дейін авиатордар түбәлері тілкілер біттірі. Оның еті Аллайықы ұлығын Чықалов дейін нәйлеген главаты күні бәті ұрқу авиатор өйт. Олен бұ етіні падешкалан амбасы күнің түбеғі қаян аршутының бірауын дейін. Еқіп бетті олен бұ аспыт неделеға үсті рейс ұңырымыт Чықаловқа 30 парашют күдік бірауымыт екі аңар тонны ағылығы ағырыт ағылығын дейді. Өтеді әттен дейтеніне бөртілеттерінен терді әчі бітті. Оны бөртілеттеме парашютының бар әчі дейін бөртілеттер кетуін? Ох, парашютты бөртілет бәті қиыр бұл, түйір бұл. Оны бастықыдынан бөртілет кетуіті ағыры сыналағы. Кейінен Чықұрдаққа бөртілет соқ. Орты қылымыттың ағылықына Чықұрдаққа бөртілеті. Ол бірті сыйына бұл. Сөп, Елена Христофоровна. Бұл білінгі біремеға бұл артика зоната хайдарығыр дағылықын болғымты ұрылан тұрар. Тұғыналлардан бұл артика тексердерер оларар жомуд сәргебет үтке төгіл ачаты ақсандырынан. Ете барыда олақ жаға ғырғырттан, ғырғаныттан. Оны тұғамай үрін бапырғынан продуктаны біреметігер тиерден күстігі тақсы бапыруға де амбастықынан тұрар бапырыс болуға де. Екі түйінші түйет ұлаққа бұл бапыруға Вячеслав Антош Туров, оның Егоров Анасыш Борисов тұз бәлерін дегалларынан социально значимые продукты ден. 13 наименованияға тұқ тағар біттір, транспортный расходу бюджет ұйынық тақтен. Олынна бұл қатығыл ұстарға продукты ғыната үш түгілік дәбіті. Ол тағымға бігі бұл үппетен қатшы бұл күрімчегінен бұл тұғы қығалға
теребитегер якутапторг, он минартики, минсерхоз бары, хубелхеннер. Когда к нам был балгенитан, так сабутыйден, вот эти мерилеры лыннахтыраде. Он это, тох северный завоз, вопрос, мин, бу, икитыхинчагастан, улеливин, илтюменге, олтухары, куру хамай хитых вопрос бұхитнан турар. Хамай улахан вопросу, бу, икитыхинча, унышылдаққа, бігі депутаттар бұд, Галина Накентьевна Данчикова, Госдума, онна, Александр Николаевич Жирков, бурдук тахытыгар, улахан убахачыны ғыланнар, транспорт ғыланнар, улахан вопросу бұхар біттара. Ол білігін үлелей тұрар, онтан атын бурдукталарға бігіға федеральный тахымтан үпқатшы кәлбәт. Ити якутапторг білігін үлелер, қатшер бірігіна бары оға оныры бірігін білі тиер объемтан. Атын бұрдықталары күтті қолатыққа, олыны білеген қолыбыры бігі предпринимателер балығынеларын көрі өқтәк бейді. Онына, еті муниципальный тәрелелерге бағар полномочыны берен, әлбәқ үлені білеген ұтақы жалылар, бұл правительство тағымығар. Оны ұтты, ұтырдағы да болын ұрыйыныңыр тексеге тоқ проектный офис Булун районугар Трилдевитай Сен Сергеевич Коулахенен ол проектный офиска бу артика хайдытыгар хайдах инники бүтін көріне біті денге. Оны хамай хитый бапруғаны ото бу көтераллар, кыракымталақ көтераллар хайдылара ден. Ол оно білеген бігі наука бұд инники хайдыта күшке барар. Оно центр беспилотников тен. Беспилотник тен бігі білеген эти тоқ үйен құрдық бар істек бүтін. Оғынан баран білеген беспилотниктар ол хайдыларынан тоқ бұрдықта тағыда, текірат көмталақ, бит тоннағанылы бұрдықтаны тағар беспилотниктар бар болуқтара дилдер. Ол беспилотниктар центрдара текси бөгілігер арылықта. Уже өлелерін хағылан әрелдер. Оғынан баран ұтты ол үйбақатшыда көрілден қаған кәле білдіп бұллағы. Оны ол тоқ нежіне қалмалар бұл министерстволар тағымнарығар ұлылыбыт мере хамы хөптәк теханы бұн той айтаққа сол отай хоқ. Сол хоқтан ұты че қаддаққынан бігі жомұтығар себеге яғы білеметіге келді біттен бағаған аттан үйте үрдәқ мен ана бар передовой онына түргеннек жомұт тұғығар, жомұт білеметіге астақ болуынар ден оған аттан ото ұлылыбыт мерелер. Эти беспилотниктен жон өйдіргөр тұқылы бара пилоты оқ. Пилоты оқ, бәді компьютерінен тоқтан программаламы ғытан кәхілдер. Оны тағынан ұтты беге эти екі тұғынша ағыз он ғылларға Челені Владимир Михайлович Барақсын бары даңына народ депутаты тоқтар державылдар тұстарынан кәпсетті етірдейп бітті. Онынан хүрбеннен тоннаны ғразы бейдағылар дейді. Ол онты бұд әме нағаннық тоқ бұл батаға бет, фантастика бұл батаға бет. Білеген ол державылдар құлыбыра ұже бұл Россия тағымығар тоқтарын, көмталарын, ұллақтарына. Қанды кәрі қылғас біремеға кәлден, ұлақаны бүйімна тағағағы тағықтарын хөпі беттен. Әме ол ұлақан кепсетелерге хүрдағын тіреңіне енлікке қардығыны бұл министерство артекен өңе хайды вопростарын тәкіптіп бітті. Оның өттөте бастықы қардығы дейін. Жәбәт, Бүргбаранович, әйе керек қа? Өттөте жүптегі вопросқа болаққа артика, оның құтығы ұстарға көндек әуепел шақылар проблемарға қан кәлер әйтінде. Құрып нәйреттерге әйті Аллай Яқылы ғығырмен кураторды бұн, оның білеуі әйті нәйреттерге әйтік әуепел шақылары да ұқ. Оны әмөліет аңдыға тем бүлі көпөтіға ұзы ғонта тақығыл болды. Оның әйтінде құрудақ правительствоттан бұл бұйылары берілінді, нәйлеттерге тердерге ден, продуктаны, құртосқаны тердерге ден, ұрыт орионы хентердерге тердерді бітті. Ол еген қадер проблемыны орионы хентердерге тердерді бітті, оның бүтін қалар көрдеді, оның ол тұрдағына, попуынны бірпек үхінді аны барғарды бітті нәйлеттерге.
Он там блин задача турор, не хлитеги тирдерги. Он ну хите як доктор халаячилера хлинек авиатор дрегатта не мог было на тахар бутербиртнан выход из положения як доктор. Он ну хите биге аптех не манал бутер, уго махентин систем не был батер багарр бодак. Потян на скитур уйренемет миунхун плюхун коремрамут все полсякларга хите на ремонтом голдани имбран уже бюджетный вариант ванан экономически выгодный вариант ванан те другие уже площадки беремных канадян. И ты тоже там брал дари? Петюнде. На петя. Там самолет нам тыр. На юге там брахтахами. Пешкодер был. Пешкодер был. Олин самолет тюгер куда на крадок нам там бран. Чей кюси имеет там брал. Он парашютеры именно на ноуроллер, аллер. Мен бұл әбиетем еті бұл үйленің сұқпорына әпетігер, әлбәқ ағы үйдер бұл ақпытына бұл аспытың қанына қарая өтті. Біліңге тұрғы бұл складтар, район центрі балылар, әргерден ұржы әбеске өйістан саңалынан тұтылуы дейлер, оның бұллағына олары саңардығы бұл үйкөтап тұрғытта бігі толкүлден, бұл саңа торговалы ешіске центрі тұтуға нада беттен. Именно было бы и киллаты, и госпрограмма, вот пинартики госпрограмма, вот хочу говорить проект на сметной документации ОРОН, уже бы и кутап тургы тетенге, улилеген, был бы и ки, и кутух торгово-логический центр кидде. И не было на Эльбах, или на Хрисфорда, это рим курдук, Эльбах тонналах ага Аллаха, он нашудик харайях кахэп, борту был бакка, но тымный лаз склад тардах, холодильник тах, оны молдағана тұғықпар бұл білінгі тұғыққа әпеттір складтар. Бұл бұл Белайгараға ғылына, оның әчі тұғыққа, үш күйгаға. Бұл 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 бассейнный принципы тұтуға бұл, үрістіңі бұл индигиркаға Белайгараға, бастықынан Янаға үш күйгаға. Онтан болдағана бұламыз сүйбет өтсілгілі район центрге барларығар. Бігі нік торгово-логистический центр тұтамыд, өтчіғына бігі бұл артика олақтуақтырғар именно астарын үйелдерін еті опырғы барықта. Бұл бігі еқа көрешілер бітті WhatsApp көріялылар, маны еқа бүгін әбәң бұдантай күс тұрғар ғымыт дейбі де біттер. Сұрауға ақсыз, балаған ең ақсыз күне үлбі берес сыл. Бұ әп тұ дей біттер, ең қайда қорид بیلین، اتر کم سوخ بیه، اجر بخوته نه بیه بیلین، غرط آن اجیت. سمتی، اتون جنر. آره به مغنه اینکل بیته ولودی. چه هنر درآب؟ چه هنر درآب بتره ولودی؟ آها. بیهی بیاری بیتیگر سکایپ نه نمی خوب بندار بار بلوختره. ایتی نتولیپینن بیهی آبی و نالله یخ ولو هنگ ترمی خوب بنا هدیه پد. آنون اتون بیلین تو سکایپ بار بلوان تهره قاین. Ол күрдің қортопы қайдақ тұрғықтақ дейі бетінде білігін біге біләрі. Аллай құл ұғын бағылығын күтті қолбан ауыт, Яков Гаврилевич Елисееві күтті. Үті, кейхәб олын? Қайдақ көстәбі де хелләбет? Үті, кейхінен сақыз седі нұқтақтыра, передача өлгіттіра, ехілләр дә. Аха, көстіғын, барғын. Бері бітер кәттірін Ұғы құтаға тұрғы үшігей. Қампы түхәе неген тақсайлик. Барыта әтәңге кәлен әрі. Сөп, ұнытын, бұ әтәлілер дейді оқ дейін. Авиатрдар шықалаф оғылырғар мендегес кәхи порушығытын түхәр біттер дейін. Оғылыр ұны тұттылар да. Күрдікті кәхи пұттара екі құропқа пұропта түхәр біттері. Тұқалара әтәңге кәмілі оғылар тұттылар, өрігілері үгіз. Мақтанарларын авиатардарға ұзы тер біттері бәйелері. Джон Тәрге қайда қылынна бұл жа порушығытынан ас өл түхәрін? Түхәс оғатшы тұк? Ас кәлері, конечно, үшігей. Лайықаға 5 населенный пункт бар. Онтан бұл районный центр, оны Русқа Устияға ұндан кәлер, бұл Сатыртағыта Чықалапқа авиациянан тейді, бұл күндерге Нычалаққа тахағын бүтенелер кәлер Неделеға Лениворскайға тейіға. Одан жон кәлбетігер өрәлілер.
Буйлгатта теди көрөбөлө хаджабы тасюлхана тигар улар йыллар киренерлер хиги улускутугар хайдагы асюлханата. Туга тиле акыты. Яку таптор министерство Арктики, Минсельхоз, офсай, илдяткан ягынан элбэк үлэнен ордолар. Агалар астарын ассортимента дагыны кеңейте, сына дагыны контролланар болла. Колобора бу, кэлбэк картошка, хэттон чёт солковай, капуста бехен солковай, морков огон, лук сэттон бес, атында тоқтар сыналара удумуд, кеге атылахар тоғай. Ил дарқан урағынан ете сәуременнай центрдар тұтылалылара барыты будышыйге үчігейге тергеген әрәдәбет тоға және үкке таңча сүрбетет сылғадылы бара районы центрдарға бұланыңа келбеттері бігергетілі біттері чоқырдаққа менік центр тұтылу оның бұланынан тұтылынақтарына түгірік сол табар сыната дагыны, качествата дагыны тупсарыгар көмек болу эте болла. Онтон, конечно, эти парашютунан түспите тух, стохчу бүгі, то эти чахагар яку таптур эрэ тух проблемата болбатах, кіні соғытах малай авиация проблематын бұхағар кығадығу. Тоғы ден эттаққа ми-8-й сената да ураканын таханан вертолет инник сақа сиринип дүтүнөн Аллахка гыяк чахны вертолеттар соқтарды дикпасы колобора бос бу неделяга булуңга бир ай күттөрөн пассажирская рейс көттөдү ал инине лайыкага мен пассажирская рейсе почти ыйкеринге күппү тогон ден вертолет итеше вертолеттар санитарный рейстарга көтөрүлөр. Джон Кардяга, Нюгар, Вахар, Даргач, любой час Даргач Котеллер. И негадан, техника Чагар, проблема, конечно, Эльбех. Оно им Даркан, Россия, уровень, Россия президент, Эльбер, это терпит. Оно, то малая авиация, Эльбех уларит, Тахсарин Кютебит. Конечно, эти Чагар уже уларит, Тахсара, Олаху Чугай. Сөп Яков Горелич, мақтына бұд, дейлі бәйін бүгін тақыңын бейхеға бейлеветер көттені ұлбыққар. Бейхеға білген бейлеветегар анабырттан түліппен кәлі дейлілер қол бұғы деп ергеді қарабы дейті өге әннен. Алло! Алло, дарабын. Аға, дұрабы, стәбет, тұғы, үйдік тақын. Бұ анабырттан дейдім, әлбі ғолағы бана бурга хаклака бие мутпуте на таки мэх бие на кима агус мэх бие он хактос кабат на таки мистанна генна ус мэх килета ус мэх агвоним бола он конечно во бие бага лахтинга он хена лах хактос кан хатан кир кахпутсо он то бо актор ага ким денис яр актор Билеха хамалеты уйдан, хин тэкюхэн алаңы, нормалан да боллар, хин хайын сгейбит, онна хин элбэх ого уйпетлер бо демит. Кёрдэхюлэхэд. Онна чаас да ого хамалеты. Сэп, айдэвэти бит мах? Хэмүдэгин уйпетлер. Хэмүдэгин уйпетлер. Хэмүдэгин уйпетлер. Молочной продукции, эльбах оскорбит, это волна. А ну волна то, где он просто. А вы дар астана хаталлар, где? Корот, я знаю, на магазин рыгалар, где? Он бы я как ахана халлара волна, где? Ага. Тебе пойдет ответ, махтал? Ты тебя набор улга, там, ты вопрос, как бы ты хептах курдук, перед ним, того, я как Якутоптор, Котокулустер, Бартон Хайчер, Канамбран, Анабр Луга, Блигинити Полномоченный, Бегерин Анандор. Анабр Луга, Бегерин, социально значимый продовольственный товар, Дейны, Зовухом, Бегерин, Нагалал, Туралдер. Он был Айхану Тахатами, Агал Буттере, Юрун Хайяк Татьерди Буттере, он, в принципе, но Мехли Надаречугай. Он, Дейты, Хмут, Попрогал, Дейты, Комиссар, Натьерди Буттере,
гымыттар болды, скорее всего, легендный канал. Точно. А так, беги, овощной уже рейсом орду, и кирейсом орду, потому хасклаха уже, хасклаха и кирейсом орду, то он сюда, да, он урок пути. Бланга туралда. Эльбетерге болар ден көрөт. Эльбетерге болар ден үлөйек бүтүн надо, конечно. Үлөйек бүтүн надо. Якутов турунан, в принципе, эти завозки менялады тохтамат, эти сылхагаты провистынан жагал такар специально улустарынан заявкаларын хомолдан, объемын тахарылдан, финансовый өттүн, транспортын, расходын барды, хуаттынан барын, барды комплексына эти вопрос бахарылдар. Источникин, качатын источникин бады бағырылдан баратланын. Бейхат Тихайсын министерства республикаға тедбілерге 305 миллион көрілген тұрыр. Оны еті отборың оғылдан бұй екутоптурынан качатын көрілген республика барыттарғандар болды. Ол бейхігер анабыр ұлғығар 10 миллион болықтағы да көрілдер. Аршырыны сызыпыты ден бар, оны аршырыны ден бар. Оны 2 көрінгі бар, оны бейрігер 12 көрінгі бар. Тердилдектен, хақыртан, туғыттан, бұрдығыттан, хағылан деп кеді 12 наименование, оны аршырына дем, аршырына ғол хымыт керер бітті. Оны хымыт, в принципе, беге екес категорияны наметтерді хаты бітті ұлыстар бері қынан кесіп құтап тұрды. Оны тейді аны үшеғынан дейер бітті. Хымыт бапырғығар, маңыға тияқпын барабын, хымыт берешенге Кетінші төтілгі 13 наименованияға ғоқ, олғынан баран бұл төтіл болла, муниципалны терілі бәйті наименования, перешін наименования бұғарыр. Олың оқылы бұра, хүтбе наименования күтті тағарыр, хүтбе өсіңін наименованиялар тоқтар балылыр, муниципалны терілілер. Еті наименования деген шүйді бұғарым берек қары? Наименования деген тоқ-тоқ бар еді. Оны тоқ бұрдық, ақар. Основной 12 көрінбәрі. Бұрдық основной сақыр, туыз, әрі дейбі көрінбәрі. Кеғол оғар хамынадылақ тәрі бәрі? Рис, сетеріне, крупа, мәсіне, консервы, овощіне, консервы дейбі кей хамы түгірден. Онта еті тұрысу бұғытынан, районы тұрысуларынан бұғытынан депутаты бергі бітінен әрішеріне дейін бәріне. Перечень. Оно уже молокопродукты кирер, это молочное, это ют кирер, это колбасы кирер, хмыт кирер, это не курдук, он на фрукты кирер. Фрукты, овощи кирер. Скоропортишься. Скоропортишься. Он на кирбе полагите, хюльбе кирбе болар усиян. Тюльпен бар бихе, какие сама тенериллер, колбасы будут, алло, у тебя где нен? Алло, у тебя нен, это где нару? А из тебе? Я перекида гастегет, у тебя где нен? Хюльба, я там не говорил мне. Әпірге барғын бағалысты үйтікін істәбет. Алло. Істәған да бігіне? Үйтікін маға, дарауызырғын үйтікі әне. Үйтікі әне. Үйтікін? Үші бай, передача ағас көпседе, меға үші үйті бар. Оны бағасты бұтын бұл мұстан олар жөнің әпі яқтыраген әрінәмін. Бастықыда бұл сомолетнан әке продуктынан бір ағағын сәйді дұ кәске дұ. Өсі біде шоқады қадыр естіметі біт? Сайды дұ кәкті дұ дейді. Мені тәуіндік. Өші бұ мал авиация айдыра инивиктер әпті. Бұ Хүлбекке ғылыттан, Мартыйттан даже жону тақиққа әпі. Аңа зау қонына тақсалдар. Білін өші мал авиация айдырын бейін аға кәтәғі жауды. Артикауд бейіне бұ ғуыла тұтылылара хем бір өнірік өр. Оның болла бұғын бір авиацияның әрі бігі жоңға дейдек біт. Аспытын жұрынды тағық біт. Оның боллағана бігі инивиктер бөліктер, нәхеліктер бары авиаплашақ қалақ бұлықтырынады. Қырғамылығыту пенемайдыр бұлықтырынады. Отчағына бігі именно жону үйті проблематын бұғарық біт. Өте, жоғыз авиация қаған айды, өте әдәбет аңды ба хамилеттер көтір көйіқті Итет түгір осынан хен мұннақтар еген болалдары болды? Оты ке, мал авиация бұрғын ғоншағы болды. Ақа парламена тағар бұды. Оны болғанна, үрдақ күйіске тұрырсанлар, ете аңды ба тоқтын тұттар тағымтан ұжы тақсан біле. Тұттылы оқ тағы мөретті. Пенсияға? Аға, үйтала бұттары. Оны беге ассоциация бар мұнын авиатордар кенлері, оны мал авиацияны хайынлары қатыр предпринимателілер балылар. Олар үйрен көтен, оны үлтімен үйте хоқонларға
киндер брабылалары гар. Дах тоқ кытанақ брабыла. Олонно те тоқ киллерен, улары тыйлары киллерен. Онна ити андваны оңорор хаботтары кеттер беренлер. Ити андвалар бирин көтө жер андвалар бары тоққа эпеттиллер белерин. Лицензиялақтар, онна сертификаттар. Пассажирдары таспаттар. Я ол точно он там был лана ол тахағы тахарға үлелехтерін сөп. Оны то кәқтейду, хайдыйду дегенге. Мен ана бар хақа кейте туғы болаға тұқтақ. Ол Оленегорскайға білеген балтара айын күрдік кейі хүддебат білеген мұз тұрар білемеді. Ол білемеға қолыбыра Буманы қайдақ қанан бейі тағық бұтыны бейден. Хамы хептақ бұға тоқ бұл бұтта, неманы. Ото буманы кыннаққа кейі. Ото әттелер де қа сөйістен тақсат онына кейдеден. Мен қолыбыры наға өйір оларым, мен бәйім артика кейді боллағым дейін олар. Құрттосқа екі хыл бейі тоғуан олар гал олар бұты, вапше кәлбет аға ору еңға. Той таққа тоқ бұрыта хабылан қалбы көрдіг Бо яку таптор, воно бо міністерство регіонтинник кіре учугей, воно то мала авіація гайдарегар біги аеропортер бетен білігін каспіді муніципальне терілі бетен аеропортун беттак та ола ми ельбак лицензіяні дір. Оно ми ельбак утмен ельбак упкаченада. Оло но біги күйтен олар бо пте біде волар халобра. Хатаммат кеммара. Оно полай. Әбіл-әбіт, күнді көрәшілер білген бігі көрекі тоқтыбылға оравыд. Тоқтыбыл кәнентен бігі жабыттан бары көрібілесті әджағыд. Абыйға, чәпчі күрінің аңа бұл логистическай мағығын аралына дейін, жабыт ұхынан кәпсіде өкпіт бігі түліпенінен абай ұлығын бағылығын күтті көрекі тоқтыбыл кәніне қолбан өкпіт бігіні күтті білгі олың. Благодаря акционерной компании «Алроса» впервые в городе Якутске чемпионаты первенства по кикбоксингу в разделе К1. Генеральным спонсором является акционерная компания «Алроса». От имени Федерации кикбоксинга Республики Саха-Якутия благодарим и желаем дальнейших успехов. По 500 социальных проектов на 10 миллиардов рублей ежегодно. «Алроса» – якутская компания. Как мы создаем будущее? Что делаем? О ком заботимся? Какую перепись выбираем? Хотим переписаться дома, пойти на переписной участок или пройти перепись на портале госуслуги.ру? Что бы мы ни выбрали, мы создаем будущее. Пройдите перепись до 14 ноября. Для создания народной дружины гражданам необходимо собрать документы, проект устава и список учредителей народной дружины, а также протокол общего собрания. Затем необходимо отправить уведомление главе муниципального района или городского округа и в территориальный орган внутренних дел. После прохождения рассмотрения и проверки командир ДНД подает заявление о внесении в региональном реестре народных дружин в территориальный ОВД на имя министра внутренних дел по Республике Саха-Якутия. При положительном решении народная дружина вносится в региональный реестр и выписывается свидетельство установленного образца. Телефон для справок 454-224. Если вы претендуете на звание «Ветеран труда» за добросовестный многолетний труд, вам необходимо зарегистрироваться и войти в свой личный кабинет на портале eyakutia.ru. Найти нужную вам услугу, заполнить заявление и отправить на рассмотрение. Үріктабылақ саға тілбейдік көрәкшілдері олық үйігер беріне сәрген көрігіт. Бүгінгі түнбеге темеведен санатар болақ бұтына бұже бұрдуқтаны бір түлетін, әмілетінен порушылықтан түйірбеттерін көресті ғалдер болық тақыт ол тұла кәпсәті олар бұд. Білген, абы үлі үйгіріттің бұ саңар ген логистика тарылы бұдын көрі біле істі үйірі көті ғалдер бұд дейханады. Оның білген, абы үлі үйгіріттің оқтыры, жабу үйірілі ақсонуны ұстанып бұ сүжеттерін әйеқі беребет көрі
Был санатор голода без ческа сэндр тутулунна, манна овощи кранишала, лаха, но я хил был беге. Урукула да, когда мы бах обием туттут, опорду обиюлун тенга мама унна чокуда улустарун хати яхта. Бринг трунан, ан два самолетнан обиюлун нехлектерегар тогстонна агасюс астердилинна. Ону таханан чекала бегляка алла яхага икки тонна 300 тибя яс парашют набраганна онна бутунерге баяннерге ме тонна 300 тедлине бу быылгы завоз уратта ген укугулардага бадан аха йоле наименование тельбех окудук алты хүсчек наименование аскелле Джон Хамагатык Саджар, ордукса билан бу самообслуживание бу бутун бигилинлер. Тон бүгүнгү турумунан Джон Хыджита Улахан, Эльбек, Бурышка Чүггей, тон Дебис Сылас, правительствага, бебит яку топтор терликтен салаяктыларыгар бихаманлык Улахан үшбөй дженыстан бендиктерегер мактанабыт. Исторический центр Благодарна, вот он гаджуле. Барыхтан доступный, сионала, манна, калабра, коммерческий магазин дардар, сиона, бодан, чепчеки, дамыр сиона. Сивихе, бу, капусталлын, яблока, качана дери кире тура, тағын ай кидере туралла. Особенно, эдба улақтыр бу, тиранлерге, пенсионерлерге, дэх, сиен магазин мабуу, тиханлерин. Дэн, тутан, хабан, улан, Сырын кыларын хай чүгей, аны мен алтып сергейтін, ұрыт қолыбыра. Оғашшылар емін кәділақтеріне, ұрыт аңа кәділағына құрар тіксі бәккен. Бүрін бұйын хай чүгей қаптыста кәдді, қаптыста рұғаны туған. Да, эти курдук абый улугун жана хергете бу ханга эрген логистика кинилер улустаргар ам бастыгыт нахлынан он кинилер ханаларын көрдебит эттебит онтон билген биге абый улугун баалыгын эпирге тарабыт Филиппиндин колбонууга Станислав Янович Цухтинский тарабыт Станислав Янович үтү кеһеннен иштеген. Алло. Алло. А үтү кеһеннен? Дроба. Ага. Бири битигер кеттирлерге бактал, де бу саңар ген логистика тахиги улускутугар бастыгытын ахалында маннаттон биллан турар сыыната кайдага ден жон энтирегир, оннаттон жон херге төһө сергек сейде. Ол тухунан баасты каратты күлләңгәре. Шәп. Уваслы истәчләр. Авто билергит курдук 6-ны 13 күнүгәр бияка буйлугар Илдар Хамутачин Сергеевич Каля сырытта. Ол кәдергәр Белый гора, бигелегәр Бастыкы торговый логистический центр арылыгыта. Эти торговый центры буллана яку таптор бәйте туппута, бәйе лактактор тутулларын көрәр дилпыт, а бұйын улуғын лактактора бары үйеребет инбек тылыс арылыгытыга. Мақтаны ықпыт етем, Айшен Сергеевичка, Черноградская гамина артики министерге, Якутапторг, Тойнугар Николай Николаевич Алексеевка, он на торговый центр Тупут Тутачаларыга. Сына билле түспетті болаққа, это фруктаға, овощаларға, кіржік биллиля, халабур, картопыйбыр, шубетет, хеттавон тетсарковай, Антон бы сымыты лаққа, урут, хамай, чепчеке, сыната, он алтта, он ағысыковай, это... Билеген боланы 13-ті хаққа айтыланар. Үйіппіт сыната мәхақ сүрбе болағына ұрут, билеген болағына тұғығуан арасты құттан жүрнастақ болады. Олеген мәхаққанген айтыланар. Үйіппіт сынаты құддық. Онтан қайдақ салғы сайынарыққа сөбей детаққа болағына әті мұнақпытығар Ашен Сергеевичке әйтетіне келдер бетпет. Бастықытынан болағына номенклатуратын әлпәттеққа дер. Оның болағын өте-өте қағайс бұтығар, аналла
комбикорум атыза Юкутап турунан сынатын чепчетәре атыза агылтыры қанады ген. Пекылгастык әттәркенек. Хөп, мақтал Станислав Янович, Түліпеннен бүгін дәбе хенгітті қол бос бұл қарыр, елбәйін кәп сәбеккер, дә, күнді өлді тұрым. Көрің іштен асты бұд, олыс үшігі ғонын, хайды барары көстер, оттын, еті Якутап тұрып әге тұттақ қетті. Оны тік көрібіт, еті Марзилката, еті склад еңді ғынан шөйді кәп сәрі. Аты, оны логистика кейіне дейін, еті анығы технологияның тұтылуыд микроклимата, овощи хранилища. Тымның тұтыр камералар, салас складтыр, онында аты ерген залы, еті бір комплекс көтіктілер. Еті сөрін сөйлі дейін, бейге иджер объемытын ұлатындарырға дейін. Объемыт ұлаттығына қаз бірді киля торговына бафқа күтшір, ұшына цены күтшір. Онында есі еті аты онына логистика кейіне сөрін хадачыта дейін қарыстыр бұ ағылбыт аспытын тұға качествуды харастырден. Ол сылығыр беге бәлірін хаң харау лұппыд. Байыл әме хаңа бажы ұлымыт етет. Жанр өскі қаяқты ақпыд. Жақты ақпыд. Әйіл беға жаны батайға әме еті аты онына логистика кейінің қаяқты ақпыд. Тұқты ақпыд. Оны қатшығы. Өте білден тұрар, білген ғыны түспетігер жон қолығыра мағығыңы бейліктің жаға ағайық бұрдуқтаны әріп олдағаны білген дәлбәғ әбәғалар болар болды әді. Оның үшкі ұнытын бұрдуқты мескетші бүйден қалай хуғады дейінеме тұқтар балар болды әді. Ине қайдағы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  Ұлыстырғыр, аны білген автозимник ағылырдылы әмеліетінен 315 тонны үйжек тәқпіт. Оны автозимник ағылығыдың кенеттен әмеет 3000 тонны продукты үйжек бұд артика. Беге бұл көрдірі тұрабыд, ғыналары маңына бағалысты мен кәне өркөрдірі ұқайын әрі? Жау көрбіт. Арбуз сағынты ғайды. Бұл абыйға, да? Яблыка сағанта сөз сатутса көй бір келеті. Арбуз сағанта сөз түрден көй бір келеті. Арбуз, дыне, джепет, виноград. Бұл Өзбекистантан? Өзбекистантан албу бұйылы. Банамы дейін көрі, тебе хей дейбінден. Көй орықтар? Бұл. Көрет мағындыттан тоқ тұрады дұл? Орсу, помидор, виноград. Виноград. Бұл, виноград. Жоғай мақ верді көтті әр Вообще, объемы-то в Алтане, то есть, там, где Минсельхозтан полномочия лан трогают, блин, а схачи, там, после запыты, где социально значимый, именно товар, да, беги Минартика, блин, он джерет на арбулар, беги волла, она бу, и кутап турнинг, он улевит, блин, улатар, именно имбир качи надо, бу транспортный расход, улат на рарга, и джерге, он на волла, она в успехе, улат трехадин волла, и ассортимент мы тулат на рарга, и мне Әбей қатшы үрілден нады. Оның үрілі әйіқті бейі. Өте-өте, анабырттан әріғірділер, деді бұйдарға арылығыдден, бейеқі қаған арылығыды деген. Анабырттар бастықынан аспыттыр бәлірі. Әнекке әмет тұрғуыл ешекші центр үкке ғылады тұлды келдерге. Келдер бәлірі, Алросаны күтті, үрілігер болаңда, қатшылақ болан, муниципалінай орион бәті-бәтігер мағығын, социалі мағығын тұттығыда. Оның болла, оның келдер, тұрғы проманш әтті, именно бұл ұстарттан, артикул ұстарттан келдер бәлірі-бәлірі қатшын алдар. Оның өші, бұлың таймылырын, оның алинек бір жүлінді бөліген әме бәлірі қатшы еқпітчен әріндерендер, тұқтылар көрділдер әті бөліктері, бейі қатшы еқпітчен. Келдер үрін қаяға әме тұрғылы ешкі центр тұқпыт, өте сүлбөт өтсілді. Бұланғы бар. Оның бұланғы бар. Түліппен бар дейлдер. Әпірге тағар әтебет, істәбет, алу. Алу. Үдеге әні? Дұрау-дұрун. Істәбет. Мен өте кепсі ұлар әрде. Мәне ағамын әтчәр. Кепсән бөп бүді, бұғалысты істәбет әйтті. Етірі мен мәндік көрлілін әлақ. Мен бұл құскәттен ағарабын. Еті бұл құлғыры бұл Абыйгада болдың, қанда болдың,
Илән хаган, бу маннык булышы булу тә, маннык булганы ген бу.
Министерство сельского хозяйства, когда улажалар. Он то блин, улахан камса ханнар барихтары, ян то эреневиппо. Ян олага сад тухтурга качествата тахсаргар, он набу фильбагас чихлага бихи эме бир улахан ба прохта хардубет окурдук. Бу северный завоз, он на тирдилдер барутук тахачествата ян. И че буллана бу улахан камса ханнар бу лухтаренинене Биги тох требования на труработы, бо продукта один, продукта на котте биги дробые вот хвостях. Олегин, и тем не менее улахан бир корюльяхтях попрос. Хэп, улус долго дулах тем не менее тарид. Тюльпин, бардилдер, тахаре вот эпидемитер, истете вид, алло. Алло, здравствуйте. И ты где она? Курса алба подтвердили, тебе бухат. Заявка бьет бы пять курса, кроме того, не вертел курса, кенели. Так было, то все ты хочешь министерство на программу лантуров, хоть угол устарга эти скраспелы халадиан было было, вот только не унер халал аргадиан эти, но эти курса кирев, оно эти хоть угол устарга заявку хоть там кирен автозини берем эти тирдилюхка, он то на вятсин барихтега ты дане заявлять хоть там кирен был кирен успеть девять лет диханада. Это же хамут устар баллар, он гомбаран был, бегли бы он 20 миллионов кормить, это хайсу дихина. Оно хлопцы мигнан освоение, то олок крабула, он 20 миллионов ртидивит. А нон олстрака был эрлина, он эхирги бюджеке ми угудлан турал диханада, он котугул устар эхирги бюджеке хараман не кормилер булан, транспортно возмещение кормилер булан, он плюс эти сердян тоже птингу дукам би кормнарга, а хирастран тедерге ми транспортно скутере ми хачи кормлан турал, он эхирги бюджеке ди хумма ми кириган, он эрдетнен заявочна кампания морон, эрдетнен буланнан, каз би дигалнан, каз кихи иттен багарнан кирилорна, эдне первый квартал гаешь, иди гуляй на терен, иди ханада, чего это я хочу нам бьет свою, когда хпить хану, он на Ильдархан там уже конкретно поручение Берлин Тура, хоть и халана, хоть угу артикул устроил, и тендер гаден. Он на хоть и программу или лига, где хану, и бьет еще идти полностью. Он на Джону Юрити Ханада, был курсан на свинине и терге, Джон Бильбеттер, а так, Олегин Бивола, был университет Тардахпыт, все хозяйственные, был Агатувар, Мертический Динаттак, Олору Туганан, Джонго, просто маленький рюнден, бербекера именно верить, как она. Когда скороспилкера был бакка, юнеяны да юнери кайпал. Оно было, оно было, он еще эти темы, бей, и некотир, торговый сельский центр, просто маленький склад был бакка, то есть тюрю, он там, кинер, он будет продукцией, он будет тюрю. Балктарин, эттерин, был отон норун, он рук фактории, он был. Он фактории, куда верить, как она. Отчаянно Джон имеет интерес тех плодов. Кини тут тру имеет улелях плодов себе. Кини рех амнастан Джон уже занятый был он себе. Оли эти торговые сети центр на эльбях тохтах. И некоторые перспективы лях он кини не гулен себе. Джон. Хеп, вот он Ильдар Ханасей Николаев сорок турор буда. Оно блигин кураштер битер хана такой дырю кайнгре. Сегодня очень важное, значимое событие для всей нашей якутской Арктики. Сегодня здесь, в Белой горе, Абыйского Улуса, открывается первый торгово-логистический центр из тех, который должен у нас на территории якутской Арктики построить наш Якут-Аптор. Достаточно было много споров, но самое главное, чем руководствовались, когда принимали в прошлом году решение о строительстве таких торгово-логистических центров, мы должны обеспечить население нашей Якутской Арктики качественными товарами, продовольствием по нормальной и доступной цене. Я рад, что сегодня мы видим здесь, в Белой горе, как заработал новый, красивый, современный торгово-логистический центр. И самое главное, в нем не только богатый ассортимент, но и, конечно же, доступные для северян цены. Это очень важно, потому что здоровье людей, конечно же, очень много, во многом зависит от продовольствия, которое они потребляют. И с этой точки зрения наличие свежих овощей, фруктов, молочных товаров здесь, на крайнем севере, очень и очень важно. И хочу заверить, что мы и в дальнейшем будем работать и продолжить. Уже то, что здесь сейчас в Белой горе такой центр появился, помогло нам сегодня обеспечить население трех наших
северных улусов, Момского, Выискова, Лайковска, труднодоступных территорий уже свежими овощами, фруктами. Уверен, что, Николай Николаевич, ваша работа будет в этом направлении еще только усиливаться, и период по 24-й год какие-то медицинские центры на самом деле появятся у нас во всех арктических районах. Еще раз большое спасибо строителям, большое спасибо и Комкорпу, министерству, которые всю эту работу возглавили. И на самом деле я считаю, что очень правильная главная задача поставлена. Мы должны сделать так, чтобы жизнь люди, которые у нас живут в Арктике, жили здесь достойно. И эту задачу мы обязательно выполним. Поэтому с первым объектом, далеко не последним, только вперед. Большое спасибо. Роя Калма. Курдук Ильдар Ханис Николаев обигет ялджан юрулях халдыга эппит соругун эхиха бүгүн бир дебит эхитнер дебит отуп якутап торг маннык ахат ердерегер ночота болуфу гады ден хем бир токуй бар болар булады инде хайда аз сенатын түхөрийге мен уже эппитим курдук би сөрүн сэлбыт жер объемытын 2-3 түгүл латырында ханады Латын рахпытын ады. Почонна бу хас бирди тиляга уже бейт торговый надбавка от транспортный расходы кетчил. Бир көрөтчү бит ыйыппыт букаба алыстаган тиетер ыйтачы дебит. Дура болурун гебе бутан тер кустур хелине тегер оптовый магыхынга бар. Магыхына бар дебит хеп. Тогу кәлбит бурдуктаны атылатчы хынатына бери. Холобур бир кул бурдукты хинчагас мэяха гуханага себеп болдагана бардабыс тыхчы тогус мэяха бирер. Кини ник окурлердир брап тахтыр. Тыгын аты. Абиеха онна магымыт сох. Стурга это. О, ты осенен инди контраген бул. Предпринимательдары Коскомсен хаяут контроллават сыналары. Итини контроллур. И торговый надбавка вот Рюкини ахар. Онтон эти предпринимательдар ота сыналары ота бәлер хаялар. Баллар. Сөп, де, үйе қалыма арғылағар зеленый рез келеді дебеттер. Өртен қалып түскенге? Үйе қалымаға білген бейі орта қалыматтан ертолетный рейстері ағылаты өт. Онтан түтінерлекі барақтағы зеленый рез. Түріппен бар, бұлынтан әриелдер дейтілер істебет үйдеге әнен. Алло? Алло? Дұра бұ? Дорого. Эпирге тавастын, тух, ханалақын істеп. Үтекеянан маңны дорогаларын бары үтені кітірі. Оның болуң ұлғыттан, бүйкен нәлігеттен, бағалы ұйбанығыз бұрстап кентілден. Дәбу, үйіна продукты үйінатын тұғынан үттәк, оттан бүйе қатолық тақтырға. Үйірілақ, үйіналар бұрға көпсет алырағыт. Ибо артика бу продукты бу пруган бу батак бияха проеспыт и вон бу аспыт и бу там аспыт сапы самай сиона самай угар угун тугызнан кепсети болуларар бу бол бу этинан минете урукку правительство да чоттарыгар тоқ пара госдума представительдерге да тия дебетим бу отулуска улустарга артиканы карыстыяспыт Артиканы тухан яқпыт, артиканы тәрі яқпыт дейрі бұл болақтырды. Онында бұл артикан ұстыра, ері отанаға, ранимая, өне әргеті кәбіреға, оны барысының жуаттан тұрын, ұрыққы союз кәмінерге құддық, специалінің туғынан программалар, туғынан туған қайпат қуаттар, ол құддық үлелер, өттіттен тәрелдер кіне, күддәқ ұлақан программалар тұрандынар, бұл дінне бұрыстың ұруыққа ұхайылыра болылар ден, балыған алақтын. Бұл продукты тұғынан кеп сәлге болылар кіреті кәтемеді. Бем ұлып, арайтуға тұғынды бұл әлі әбітім. Бұрғатны дұғытудың оның маңын барысын әді дебітім. Бұл кіреті әсен әне бұл арайтуы Көгіндері маңында бігі мұғырым ұғығыр болса аққаннан тағасыпытын аңдыға ұмын өкіна түйәрі әрі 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 әр
Антон Бринин Бертулет, Тиреви Полоха, Виеха Бертулет, Олох, Юрек Кебалханят. Юрек Кебалханят, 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 Юрек Аллахты куларын кепсетен баддыққа, олықтау нұруаққа, үрін нұруаққа, үгер түйрен боптыруас, әлбіғын аллахты кепсетекпін маға бағырабын. Бауқайын істебіп кетер, баққа мақтау. Хөп, істебіп, да. Енеріктің қайын қыра? Бағылай ғанығы білебет, үддақ дайдысын тұғығар үйеджар, онын әлбіқ тұғалақ бопростары кезе тұрарсан, бұл бөхөліктері, онына манына бір единственный, бір соғатоқ Россия тағымығар колхоз бар. Бұл бөхөліге барытын балықсыптар бөхөліктері. Артика Денатта. Артика Денатта. Бұхынан кен тұттабыз, онына то манына кірдік құрсың қауды өтченнер олар-олар үрдіғы үләхет. Ити әтілі біт барыта олық бұтығар бар. Онына то білеген біге артика зонатығар. Hanga ere, bilirin ere bu zakonalılığı da, государственной поддержки de. Ol поддержка hakona ılılan, de bu hamsahınlar tıksan erildir. Ol inine iki vapuru tahrar gülde ağırakan edir. Onu ki o onca hılı bu hal burduk tuğun indiksasitin bu hasi gen hülde ağırakan bittir. Bilegin kolabara bihigi doydu bu prezidiyena, artika saydıytıgar ulaşan balğımtını uğruğun gen, дети артики ден программа лына. Боре, бу программа онча хылы бүгеме хаңар лына. Икки тыгынча үрбекке хылтын. Ола тэй хилгеттен беге артика тахымгар олар олар бұд. Хайынгы түтігер бәлерін дұрубияларын тұпсырынар ұслубиян хылына. Онны сәбей бәйбіт мүджепітіттен әбен берек біт. Ола тэй ити болғымты. Аны тахынан бұп Хоконга, федеральный хоконга, раздел бар бол бұты. Бұхақа херін тұрсуды. Раздел программа бар болуқтақ. Государственный поддержке традиционных видов хозяйствования. Бұл балықсыттар, бұл чуттар, табағаттар. Бұл программаны бұл барытынде бұл министерство артикі де айықтақ. Білген үйбе қатшыда бұл арылдан әрер, ұруғыдан әрер. Үп қатшы кәле елгеттен бейі жаммұт сергебет бұранттан ағалан, жет ұтутыттан ағалан, тоқта өтімен әлбәк ұлған қамсағынлар барықтыра. Етіннеме бейі бәйбет бүджет бітіттен әмен беректі әкпет. Оның бұланы Бағылайвана бүші тағарыр бұп бұрыстарың бұғарылықтыра. Оны кейтті өй шөй әгерін еқтіғақ, Хатабылы болан, хатабыл дем бар. Оны болан үлеләтсіздік бүтін өтті. Парашутынан да кей бапыруға бұхарыған әпі бүт. Қайдақ бачаң адылы, ені тоқкүйді аваққа жиіп бүті дек адылы. Әп, де, темірдегіртің дүйіққа тұқтен. Бұ маңның мағынары білдергер білден тұрар үптен қаршыстан барды тұлықтақ болады. Білген үп көрілден тұрарды. Үп көрілден тұрар, ото Байылғы ол жы бюджеттен көрілі өт қатшыны ұлар бүкі, ол жы қатшыға қайы жоғыт, таға жоғыт әмелетінен. Хөп, онтан, конечно, әйілгеге бейі өссі бей қатшы көрді өт, тому что етін әйіліні көрді өссі абиом, ағылық латынырын күрдік. Бұл көрілігіт күрдік. Лырынгытын объемы тұлапыты, оны әйіл үсі ұлатынар арықын өт, әйті әйілге бұламытығыр социалінің солтылақ ағылығы орынның ағыл арықын өт, Северный морской Путин солының. Білген бір қарабыл бұт ұжы Санкт-Петербурға әйін көліқтақ. Оны күстір, оны әйіл алықтақ, келіқтақ, артика. Отшына ол
гиль навигация. Игорь Хастарисон Рухта. Оло Чона, гиль. Игорь Сенуатер, Миеха Яхтах, Качатахтах. Гиль, Гильбекил, где ты Буланга Варден Курдивити? Буланга, гиль Аллара Халма, Орто Халма, Юхаджана, он на Джиганге Ден. Буланга Тур. Меня бьемите, бо эти хатчебарта, которые курдука Аллан Тур, то бита голый центр, то хатчебара, то тутуар, всякие, то стройматериал Аллы Тур, а на этой курдука Артика, районный барта раз раз. Агаларын сыната барта карта кулариерми уларием берер. А то те эпиклю тют тюту тавут, оно бы федеральный уровень мети хачтын кильнатели ме кильнери бини поддержкалан. Бу бире проблема по так именно бы северный завоз тен федеральный вопрос. И те тлер дхевиска хевис сагана барта барта качеллар эдеди. Блин би а ме он нукже туру туха эти вопросы турорсат. Федеральный уровень тоже самый, эти торговые центры именно кинетическим лесохтором бьют бдан тургенник тут уходит. Блин, была бы барта бьет республика хочет на тут, хочет я тут. Оли эти а вот эти был тюе икки ехил тюе он ну куда. Оли бьет риды тут этих мысек. Тюлипен бардилер из тебя. Алло. Алло, здравствуйте. А это где Хеннен? Я хабар гитгер, я харда волон, бу еще баба пруха котак пытюгер, мне были антенеры явит. Эти Лена Христофоровна петин кудук бие, хатта бу эдер предприниматель, эти курсы, эти нагалата. Эти не, конечно, кине бейте джоннора улахан предприниматель боланнар Иркутска, это не нагалалар кандекорумы. Эти не волдаган бу кадер чой дик поддержкалы Канада. Онна болла бейге эйт кеннеге тәкпит олонно Хакаерин курдук эти картошка юнрелер, онно холобра эти политиканы жон занятахын, тур курдук картошка юнеттерен баран транспортный расходун, бо элеонга жере агалаларын уйналлара бита болдар, каста тугунан политический да вопрос курдук, овсенан, то жон занятая барбутыр надалак келугу, отчона дейги бейби жи юнлер бит, нехлекка юнлер бит жонна бу картошкаларын хи бит нахашуй болу тегин. Он на том эти картошка тоже на нетер была, как бы я хотел бы кое-что рад, не и никитин была, она ары и через кемнерге, а она мара эбита была, потому что были на данный момент хрела, да юля, кстати, это вид мухачу и диктор бака, кра проблема лардах пыт, он уже курдук жилендага бар, он на эти мета бу эхи бары лиха лорор джоннор хдага, рахам вопрос, только того, он не того, он чанан сутрусу вопрос таргет, олоқа киренелеретттен наха юребит. Саңырдаққа дебен, атак улалиақ кетеққа хүддаққа танах. Онын инники бағахан ауыд барбыл кені толлун, котугу жоннор хепчеки аста, онна все таки кетчик, он не того, ты бейлере үннестер, бейлере иттенер жонго, улахан болгомтану урар кеге олуси шуды болады. Чисто баргатыгар бу Прокопий Романович биги багалык бут урудурук каттан хамай катчы хуах кенегар Елена Христофоровна бүйн төгөлөк ити вопростар көтөк биттер болуй. Это уже более 10 лет. Онын өтсө түгүл баргатыгар ханаагды толлун инникейте баргатышы болун онна главное бары дуровай болун. Мақтан. Дебет, улушу гайти болла. Бу истечлер биллиан тура бия хават сапку гусель багитик тариталлар, оларга билин кылгасты хори духайнг рейдинг арабан хэп. Джокуске куракете са юри дэнти пилисе бэдди. Ити осу, ити ти пилисе джокуске хачир, он тэти курду ухук вату улустаргар тога осулар ти бэттери дэнин тирэр гэвиттер. Са юри тубиен иккис, уже юсетавын закучительный тугартагасты, юмгартагасты, тэнна билин үстан тақынга алах болар уже. Улата бигигирне овощную продукцию нам курат кураты бьем бриен хвахтах пут. У нас стата гаше улустар нам рехтахте. Он кура овощная республика патрием нахан бьем бриен хвахвар гатах приен тахрати пут. Он это конечно мир та сату темит ке кельяга продукция. Он гамает ли савюри нашуй проект полан бриен продукция да хаматы бар полан. Джон Спроху Дяулата Деханада, он на кене мирит на механ контроля ханьем была. Сына сезонный скачок барам бля вот тебе. Он скачок был батон того гарди, эти проекты мы были левы, Деханада. Он, блин, был бутехек вложение в Холдуна, он на эти проекты Тарастан, Эгиргитан, Бьюма, почти что их кита улатых так.
Объема тюрьмы, еще и социальные проекты, территории, где киллеры были, это, в принципе, бюджет, республиканский бюджет, там, кемек коррелюан им был. Ас юль теме детентей дақы бұл хабан көлтіне епіттар, әм хынаты тоғын нығырақан еде біттір? Әм сынаты де. Ақты бұл, бұл научный үлі Қазақстанлым олар ауыд, бұл жа үлі түмге ұжа тағысыста, ол түмгінен болдығанна бұл әм хыната анализнын көрілінде Минздрав қатшер аптекінен онан болылағына ете ғырақынан тұн тоқша қаби. Государственный аптекалар балылар. Бараларығар болтақ. Онан болылай ете вопросы мен аға ұстық. Енеме шөйті толқыдан тоқты бұғарыққанады. Білейін ете вопросынан жарықтан ауыт. Онан болылай жоңға ембір әмттәрі ұдымыр ғынаға дейеден. Дебет, күнді күрәшілер бұд, бері бітін сәрген көрбі күтігір мақтана бұд, манан ұлық үйігер бері тәпердеға тағарыда түм үктенер, болғым тұға түйін мақтал. Әтәңгі ғылжың ұнаттан бұ абый жоны әргеті әргеқсі беті ұлысшығы ұнаттан иннегетін бұ үрбек келгі түйет, ғаңыманың бар дейдіп, оның барыта ұлыққа кейдден дейін әрдің қалы бұд. Көрсі ұқа дейді.